Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. Ма вӀашагӀ даккха дувхар, Адам. ХӀама хьалдаьннад мотт сона хӀама. Дера, Мустангех тӀакхаьчаре ю аз сай тӀаювха хӀамаш. Фу болх беш ва хьо, Адам? Де, инкарго грузчик ва-кх. Грузчик? Фу доах грузчико? Дера, из яха истори ма дий. ЛадувгӀа хьо дика. Цхьан дийнахьа цхьа ваьхача сагагара заказ дир тхона. Алло, ассаламу Ӏалайкум, инкарго йий ер? Нах байт сона, мебель яр са дӀаяхьа езаш, керта фусаме чуводаш. Дика да, со хьежаш шуга. Юха йиса дакъа хӀама яр цийча, уж машенаца дӀахьоргья аьнна барт бир оаха. ТӀехьара йиса ящик со дӀачуотташ воагӀаш, Адам хьатӀавера сона хий дахьаш. Баркал ала. Цу минуте мичахьара йоагӀа ца ховш, къора мо Ӏаьржа Мерседес хьайра кхо. Ва гӀийр сона, цхьа дика лацарг. О, хӀулел ба, ер мала ва? Машен тӀара Ӏокхувсабелар хьона. Берригача мехка цӀи хеза уркаш. Мага Акула я, Ясин легенда я. Кегар ба хьона шиъ укхаза вена вале аьнна, со уйла еш латтача хана, тӀехьашкара наӀар хьайийллар-кх. ТӀера Ӏоваьннар бӀаргавайча, со сайташ хьавар. МолгӀа? Шит, Адам красавчик вар-кх. Дера вар. Адам, хьа шортта ахча даьккхачул тӀехьагӀа декъа деза аьнна хеташ вар хьо? Цхьанне шуш тийра аз. ЧоагӀачун гемах тувсаш санна гӀаж тийра аз. Красавчика из герз даьккхар хьатӀаваккха хиннзар цунна. Аз цу керта юкъе вутийра цунна. Но сона кхийтта мӀарг барий. Ай, дика ба бохьан со инкарго грузчик ва. Е ма де дийса килгижим. Со дӀахьежача, топаш ух са мерекъал. Шляпа-м сона дика хургьяр. Кхы фу я дӀачуоттаеш? Кхы хӀама дац, Даьла раьза хилва хьона. ХӀанзчул тӀехьагӀа хӀара бетта согара Даьла ший дуӀа 3000 доллар зарплата оттаргда аз хьона, хьо венна дӀаваллалца. Со кӀалхарваьккхар Ӏа. Иштта са кӀалхарваьккха. Цу иштта алапи оттаде. Вахаш ва-кх со. ХӀаьта инкарго балхара дӀаваллалца со. Дика моттиг я чу. ДӀавала, хьайна боккъонца яхе, Адам. Дера ях. Давай, хӀаьта, вахар со. Инкарго никогда не спит. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам.